Şu an 20. seviye oldum. 20. seviye oldum. 20. bakın. Maksimum seviyeye ulaştım. Ve bu bildirime 400 mesafe girmeli. Evime de bu kadar 256 galiba, neyse. Onu da yapınca 100 elmas gelecek. 400'de de 30 elmas gelecek. Çok iyi. En son 19 seviyeydim. Cidden arkadaşlar. Cidden. Çok güzel. Çok mutluyum. Bu bildirime 80 kişi girdiği için teşekkürler. Bu bildirime 80 kişi girdi. Sonunda. Neyse arkadaşlar, bunun için çekmiştim. Bunun için yaptım yani. 20. seviye için. Neyse, ben bunu demek için açmıştım videoyu.